ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Timot na kaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na manang. Ang mga no pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro ating? Iyap pandala ka no? Oh, sapay la ko mga rod, manang. Barang umanugot iti kayat da ka igme, kat awan dakas ang mapasamak. Sapay la ko ma. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa na. Makonsensya ak. Kan madanagan ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Masapul magbalina ka natin kar. Tapno makalibasak dito eh. Amo kasaan anala ka. Gaputan nakakawarak. Ngam ikarigatak. Ikagumaak na ikatunti kawar ko. Tapno makalibasak dito eh. Oy, anya ti aramidan? Sika babae? Ha? Di mo gamden ti aglibas. Amangan numatay ka, adi na oras. Awan umasping iti kinadakas siya at tao. Oh, tinuparaan na? Korang pa dayta. Ikatanyo ti kawar ko kat makilaban kayo kanyak iti patas. Kasta gaya, ma? Huwag karo kayong to. Anya? Dakas kayo! Panawan ka man laangan. Tamangan numapatay ka pa'y! Ditagan! Pinatay dalang arudan ti amak. Kastoy pa'y ti aramidan na kanyak. Awan basol mi kadakwada. Tapno aramidan na ti kastoy kada kami. Sika, babae, mangadang kan, tapno makarukat kan ditoy. Ha? Talo ti mabalin mo a pagpilyan. Sumuko ka, kat alukuyam dagiti kailyam ngagpaituray da kada kami. Wano makigrupo kan kada kami. Wano agtalinaid ka abalod mi. Pangaasiyo ko makaigme. Kasyandak. Kakasyanda ka. Isungaro da pagpilpilyan da ka. Umanugot ka ngaminan iti kayat miya mapasamak. Saan? Husto ko mamatan. Umdas ko man dagiti tarakan kan mo lami ngay nalalayo iti kalabas. Anya? Agpagpakaasi ak. Kasyandak ko ma. Ha! Nunatanggan lata ti ulom. Agtalinaid ka nga rod, abalod ditoy. Kaya tama nga no nakarkaro pa ti aramidan mi kan ka. Saan? Pangaasiyo. Gusto ko man di pa nang parparigat yung kanyak. Nunatanggan lata ti ulom. Ang mga nudakdakas pa ti pagbanagam ditoy. Katawan di makalapad kada kami. Iti kayat miya mapasamak. Sige, napakaragsakan nyo di mang parigat kanyak. Gudasan dakon, tapno mapnag kayo! Sino ka? Siyak ni Rafael, Luningning. Ha? Shh! Di ka natagari. Di daan mo asimrakak dito'y nakaipupukam. Pangasim, di na ko mapagaramidan iti dakas. Di ka matanagan. Adak dito'y. Tapno makigayem kan ka. Anya? Wan gayam. Aday mat ko amakan. Agawa maakanan dito'y. Tapno di da makita. Di ka matanagan. Nalinis dayta. Inyalaan kan. Tamok asang kabasit lang ti ipakpakandakan ka. Agyaman nak. Pangaasim tatulungan nak. Alukuyam dagiti kakaduam. Tapno palubusan dako na pumanaw dito eh. Jak may ikari ama alukoy ko ida. Ngam padasak, Luningning. Tulungan ka.
tapno makalibas ka ditoy. Apay ka di, Rowena. Agsangsangit ka manan. Pampanunutak ni Luningning, nana. Sa dinungatan ti ayan na ita. Huwag nga, Rod. Ang mga nukinumbag dagiti rebelde. Sapay ko mo to saan? Kaasimat. Ay, huwag nga, Rod. Ay, ang kapsutak no pampanunutak ti mapasamak. Ngamrumbang laang agtalinag tayo anatibker. Tapno makaiwayat tayo iti pamuspusan. Tapno mabirukan tayo ni Luningning. Una yan ti kastoy, nana. Kanayon lata ka di akastoy. Awan nga tati pagbaliwan ti amin. Diyak amaw balasang ko. Tasaan tayo mo't nga mo. Noan niya ti sumaro no ang mapasamak. Di tay amo ti masakbayan. Nakidaw tayo ni titulong kadagiti pan nakabagi ti linteg. Isu ahusto ko man ti panagladladingit mo, Rowena. Tatay Stong. Binagaakmet tayo dagiti kakadwa tayo, ngagridam da. Tapno kanayon da nakasagana no addaman dumteng ariribok manan dito'y ili tayo. Awan, Tatay Stong. Barang agibos ko man ti kinadagas nga agraraira dito ili tayo. Bareng, balasan ko. Tata, diyak pa yan makaturturog amang pampanunot ka ni Luningning. Italak tayo ti amin kadagiti pan nakabagi ti linteg. Agkalma ka lang. Tapno makapagpanunot ka nasayaan. Wan, Tata. Wanya, nakasagana tayo matsiguro aminan. Bumaba tayo manan ni Japatan. Awan ti bati tayo nga uray maysa kadagiti tarakan kan mulada. Ket no addaman lumaban kadakwada. Di kaya agpangadwa amang pasag kadakwada. Laglagi pa niyo dagita bilin ko. Ken masapul nga awan ti agpaabak kada kayo. Naskan na kumpleto tayo ang makasubli dito'y kuta. Hala! Agtignay tayon! Katagraman kwartada! Alaan tayo! Ay na, naibos man ang dagiti tarakan tayo. Ado tinapukawan iti kaldeng kan manok. Kat amok adagiti armado manan ti akin aramid. Kastoy kadilat, nana. Agpaituray tayo kadagiti kilo ti panunot da. Aguray tayo iti umno a panawan, balasang ko. Taaging gaita. Awan gaway tayo, no lumaban tayo. Ay, kastoy lata na kanayon. Apay nga taa di maibibos dagita adda ka sa tao. Aduda, kat narigat amarpuog ti grupo da. Malagip ko man ni Luningning. Ang mga nonya tinapasamakan ko, ana. Dawatan tayo asapay kumata saan anaan-ano ni Luningning. Kat dumteng to ti aldaw, a makaawid a si bibiyag. Ayos, nakado tayo. Kastoy kumakanayon. Tunggal rumaot tayo. Ado ti maala tayo atarakan dagiti umili. No kanayon da kadenggan, awan ti parikot. Iso atong palan nyo amin ngay bagag. Tapno kanayon tayo ngagbaligi. Nasaya at no kasta. Takas iti kanayon ko ngay baga. Asino man atumubngar kanya. Kan sana sumurot kadagiti bilin ko wenno paganurutak. Jak agdwa-dwa amang gudas ken kuana. Pangulo! Amumiday ta, Pangulo! Inton rabi, agiinom tayo. Agraragsak tayo. Adumanan tinasamsam tayo atarakan dagiti umili. Kanadapay na ala tayo akwarta. Kedua na, Pangulo! Mayat ta, Pangulo! Ngamita! Agina na tayo pa'y.
Apay ngay may kadito'y nakaipupukak kat adalo man ti Rabi. Da kami tinapusgan nga agbantay kan ka. Iso anakastrekak manen dito'y, luningning. Kasta ka di? Umay ko ibaga anasken anakasagana ka akanayon. Tanyaman nga oras. Aglibas ta. Ngam, saan ka kadi amadaksan iti dayta nga aramidam, Rafael? Tinapatag kanyak, kat makalibas ta dito'y. Apay anak igrupo ka kadagiti tulisan. At idug asalaysayan, luningning. Nga may sala ang ti may bagak. Agbababawi ak anak ikapang iti daytoy aggrupo. Naplano tanti amin, manang Ela. Wan, Rafael, ading ko. Intun Rabi, ilibas ta ni luningning. Kat umadayo tayo ditoy. Sumuko ta kadagiti pan nakabagiti lintag. Kat agpatulong ta kadakwada. Wan, Rafael, kasta ti aramidan tayo. May sa kadagiti mang bantay kiniluningning inton Rabi. Kat agsipot ka na imbag. Kan agsagana ka. Nasken nga agbaligi ta iti daytoy a plano ta. Matungpal, Rafael. Sige, kakadwa. Agraragsak tayo ita. Inuman tayo ti arak aginatang nilagman. Un Pangulo! Uminom tayo. Adu ti pulutan tayo. Tapinartida Rafael, titalo akalding. Alangarod! Irogi tayo ti uminom. Agrenag tayo iti arak. Nabartakan dagiti lalaki dito'y kota. Dagiti matpadak a babae. Narnakandan. Nagtalagdala unay. Manang Ela. Aggunaytan. Wan, nakasagana ako. Agsipot ka. Tayo nakrok atan ni luningning. Aday ta. Naikat kunti kawarkan ka. Agyaman ako. Agawa. Rumwartan ditoy. Agawaan nyo ti magna. Ang mga nuad na nakadlaw ang nakalibas tayo. Nabanok ako. Ngam kabalak. Ikagumaan tayo ti makaadayo dito eh. Nakadayo tayo matkidin iti kota. Ngam delikado lata. Numadok talanda naglibas tayo. Dayta ti si Bubukal na pasamak, sir. Isot ga po na nag-surrender kami kini Rafael, sir. Nagbidot kami ang nakikapang kadagijay atulisan. Pangasiyo, sir. Da Rafael kan manang Ela tinang tulong kanyak ang makalibas. Tulungan nyo kumaida. Saan nyo kumaida adangran dito eh. Sige, di kagdanag. Tas saan daaman anon dito eh. Nasaya at mat, tanagdisnudo da asim mo ko. Wen sir, kat nakasagana kami amang ikaro itinagbasulan mi. Nakasagana kami amang isuro iti lokasyon ti kuta mi, sir. Rafael, kadwak ni Nana Lourdes. Nagtungpalak itinakunam amapanak iti barangay yo. Tasarakak ni Nana Lourdes. Agyaman ak luningning. Ay una yun, Rafael Baro. Dito'y kamutin pagbaluda na makita. Daytoy katiitin ako namin ni kanya kasapulan. Kayat ko ti agibalas. Gapo iti ipapatay ti amak. Ngambidot ti sinara ko, Nana Lourdes. Awan gayam na sayat amasakbayan nga ipaay kanyak. Tiinkadeng ko asuruten. Takarsel met gayam tinangiturungan na kanyak. Ala, sana bali, Baro. Takalpasan na maikarong tinagbasulam. Makarwar kabot lang dito. Awanan lagi ti pagbutbut ngan tayo a rebelde, luningning. Natilyo da aminin. Dagiti da duma, natay da. Gaputan nakirangot da kadagiti pan nakabagi ti lintag. Wan Rowena, nadamag kumot dayta. Nasaya at mat. Kat ita, awanan ti parikot tayo. Sayang laang, taawanan ni tatang mo. Sana bale, taagi karon dagiti nang patay kan kuana.
Agyaman na si marungkar ka manan Loningning. Agyaman ak Loningning. Tay ti likodan tinagbasulan ti grupo mikan ka. Sarsarungkaran na kami lata. Sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Gaputa amok mo ti gapuna. No apay anak ikapeng kayo iti tulisan. Sapay ko mata panunutan yon ti masakbayan nyo. Agsingsingpot kayo diti pagbaludan. Tapno saan ama na yun ang tinagbasulan nyo. Aramiden mi dayta, Loningning. Naamiris ko ang nagdarasudo sak iti pangedeng ko. Ita, pagbababoyak launay. Sayang. No kumasan apan nagibales ti pinanunot ko idi. Saan ko maapagbaludan tayan ko ita. Naituloy ko kumati panagadal ko. Sana bale, tinasken kat nakaamiris kayon. Kat baliwan nyo ti mangrugi. Kat may sakang inspirasyon ko, iti panagsingsingpat ko ditoy. Loningning. Rafael? Uy, sabalin sa dayta. Sabagay, awandakas na. Dayta tipod no amarikriknak. Di kagdanag, Rafael. Kanayon kayo asarongkaran ka ni Manang Ella. Kat ibagakan ka, akaraman ka iti planok, iti masakbayan. Ay na, makapaapal kayo matado. Uray si ka, Manang Ella. Karaman ka mat iti karkararak ko. Ngamin, nagbalin kan apagayam ko. Agyamanak, Loningning. Agyamanak, Loningning. Ikarik, agsingsing petak dito'y pagbaludan. Dumteng to ti aldaw, amakarwar kayo dito'y pagbaludan. Kat agkakadwa tayo manan. Kat awanton ti dagansan iti barukong tayo. Gaputan na punas aminen. Agyaman kami iti dayta na saom, Loningning. Intay nga rod agbalbaliw. Kat isaganaan tayo ti para iti masakbayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas na paulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan, dagiti papagayam yo iti radyo, akaskada, Mary Jane Castro, Emily Calika, Virgie Paclay, Jonah Ributaso, kanto'y pagayam yo, Joffer Basit. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna a serye. Ti istorya tayo itaalawas a napaulwan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kan ka iti gastoy tatang. Anya ka di dayta sasawom anak ko. Basol dagiti agbambantay di pagbaludan da ito'y nanang. No kumadida binaybayan ni tatang. San kumagastoy tinapagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anatay, katawan ko mati papabasulam. Kan basol damanan. Gaputay balod da ni tatang. Anak. Awan basol ni tatang nanang. Iso lang tinsuro dadadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di dahi ngay naramid da, nanang. Ala, huston anak ko. Di mon panunutan ti napalabas. Aklonam nga awanan ti ama. Kat mga barwanan ta. Nanang. Anak, ti masakbayan ko mati panunutam. Kastamit ti agdama. Saan at napalabas? Basta nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kay ni tatang. Tatang, apay di ka matatao dito'y balay?
Pasensya ka, anak ko. Makumi ko magtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw awid ak maetap no umay kayo iliwan. wan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Wan tatang. Ken, di mo pagungungtan ni nanang mo. Nuda kayo laang ti agbati dito'y balay. Wan tatang. Nasayaat no kasta, anak ko. Denggem amin apam magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Wan tatang. Laglagi pagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, adda ako na naggapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat? Rimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya tinapasama ka na kayo! Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Unayin, nanang! Abay pinanawan nak! Kita kayo lang tikad kadwa ng agbibiyag! Saan ka di nga dasakit ti inam iti puso, baro? Nana! Amangan no naatake iti puso, idinadanon mo anak kadasay. Apay akastoy, nana! Apay! Rafael Baro. Awandan nga agpadpada. Awanan datatang kananang ko. Patib karam tinakam mo, Baro. Saan mo bali tadaak dito'y? Saan ka baybayan? Agyamanak, nana. Tatang, may ibusan dagiti tarakan tayo a manok. Pato kas kadakal din. Ay, wan nga raw danak ko. Apay ngamin nga itultulok yu, tatang. Ay, narigat anak ko. Awan tigaway tayo kadakwada. Ay. Aganos tayo anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. Ngamlugi tayo mo, tatang. Kandakal a perwisyo tit ito da kada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti may ranranod kadagiti tarakan kan mula tayo. Kasanon no dumtang to ti aldaw, ultimo balay kan sanikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod, tatang. Sapay ko ma. Rafael Baro, anya ti planom itibiyag mo? Agiskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya? O, nana. Ngam saan na bale? Panunutak ana imbag. No anya agpaiso ti kayat ko ama pasamak iti biyag ko. Sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga amakan inam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbanakan, Baro. Nana? Kan nagkariak iti inam, at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atam tibiyag mo. Wan, nana. Kat agyaman ak iti panang ipatagyo kanyak. Wan, Barok. Patpatgan ka unay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksan no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Ang mga nood naman ang dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data dito eh. Ay, awan nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Wan nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Wan nga rod.
Kasanuatan, no kastoy aginggat inggana. Kasanon tibiyag tayo. Diyak mo, Rowena. Diyak maawatan no apay akas timotong dito ili tayo. Nagadudag iti grupo ti rebelde. Kat no maawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdiskitaran da. Kat da tayo ti nakakaasi. Wen nga rod, saan lanam na minsan nga inala da dagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang. No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kasjay nga taa ka na yun, eh? Diyak mo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpating gamot tanday to'y ang mapaspasama. Tatang, mabutbuto nga kung iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw. Makasalaw tayo kadagiti dakes at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalablabanan? No adda ti mabalin tayo nga ited kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay. Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. Sapay ko matatang. Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Amapukaw tayo ti amin, gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adun ti perwesyo. Nga ititad dagiti tulisan dito'y ili tayaw, kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo idakabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag ditoy. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang taaglalaban tayo. Ay, wen nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro, no agulimag tayo latan. Tapno saan na tayo nga ananwen. Way na kabsat punsaw. Ang kasanon, no kastoya ka na yun. Saan mat siguro, kabsat? Mang panunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo ti saan anasaya at amapaspasamak ditaw. Ngamrumbang asaan tayo nga agdardarasudaws. Tapno saan tayo amaisagmak. Ay kat, wala, kabsat. Luningning, awan ka di planom a pumanaw dito lugar tayo? No daduma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo ditoy. Kasladyak mo't laang kabaulan. Apay? Diyak kaya tapanawan dananang kantatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. Buwan matkit di Diyak tumat la makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumat laang ti kanayon ko apang panunutan. Narigat nga agpaiso. Iso nga anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapyakal kalikaguman tayo. Wan nga rod Luningning, sapay ko ma. Apay, Rafael Barok. Kasla na uneg ti pampanunutom. At dala ang pampanunutak, nana. Anya dayta, ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon? Ha? Wan, nana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wan, nana. Mala, panunutom anaimbag. Kat ibagam to kanyak no anyaman dayta planom. Wan, nana. Anya, di mawat manan iti bagas dagitawan serserbina at tao tatang. Shhh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapauma tanday tang aramid da. Awan ti mabalin tayo, anak ko. Anyangay, kat dito'y matlugar tayo tinalakada adanunan.
Anyata nagpatulong tayo nga minan kadagiti pan na kabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanahin anak ko. Saan akas Karina? Tatang, Agan anad kakikde anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kidimat, nuday tati pakaisag makam. Adugayam manan tinapukaw at arakan tayaw, idi na minsan alawas kabsat punsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inaladaman ang dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay matdagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw. Kan mula da, anat natang tinala da. Ay, uwan nga raw da. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Dinundawayan da, ti kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat mamakirangat tayo kadakwada. Tada napasamak edi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanambarok. Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon akon, Nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, Nana. Ala, palubusan ka. Ngampang asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, Nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mo tinadanon ko. Sapay lakuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kang ida. Masarakan nga ta ni Rafael dagiti sapsapulan na. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, pimusay ti ama ni Rafael kat nalaos ti sakit tinakam na. Saan mat nagkurang ti inana anang bagbagakan kuana. Ngampasig apan nagibalas tinaimula iti panunot na. Iti sabali abangir, sang kadamag ni Luningning iti amana, no apay asaan ang matatao iti balayda. Impalawag nga ron ti amana, ama ipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatan na, inkadeng ni Rafael asumangat iti bantay, taadda sa pulan na. Itagagayam, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y. Tanasamak abantay to'y ayan ko. Ay, sapay kuma. Ta sa anak amapaay ket mabirukak ida. Ha, adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay anay sarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Ket agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Ket ingkaro na iti pagbaludan ti saan namot abasol.
Ket binaybayan da ijay pagbaludan. Aging kaapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Aniya? Patsenda ko ma. Ket sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga akayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apudno ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Nasakit ti riknak, makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mat ti maaramidan tayaw. Wen nga rod kabsat, mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Wen taam kenda nga mga nuwad ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdangran, no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaruno apang panunutan da. Ay, wan nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo latta. Nasaysaya at siguro, no bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Wan kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw, tinaskan nga aramiden tayaw. Kantap no agbibinan tayaw. Wan, kabsat! Nakita mo'ng ti klase ti panagbiag dito'y bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang, awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta akinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang, gapot kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsen ang makagapo. Iso abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat ang malakamam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaigme day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapot kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? At idug asalaysayan manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan. Tumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan la danog tinaskan a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan inton malam. Ituloy tayo inton malam kaigme. Nasakit ibagbagi ka. Kayat ko pa iti aginana. O sige, aginana ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naging sayo ta, inton malam. Nay, inaladam mo ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, wan man kabsat punsaw. Bareng saan nga umalatiw dagiti agaala iti tarakan. Wan nga agpaiso kabsat. Ay, nagrigat matan ti kasasaad tayaw. Wan nga rod kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag, di damang dangran. Wan kabsat. Day tamat laang ti kunak. Isu akunak, nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mo't laang tigaway tayo kadakwada.
No kumataado tayo, mabalin siguro. Kung narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, taawan mo't maitudo tayo. Wan kabsat. Kung nagpatulong tayo mat ide. Hangam, nabaybay-an laeng. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdaw-dawat iti tulaw. Apa yan, Rafael? Addarik na. Nasakit ti magbagik, manang. Sigurado aga po iti panagsanayo day ta iti panakirangat, ading ko. Wan, manang. Napigsang amin ti danog ni Kaigme. Nga oray lumakayan. Wan, ading ko. Ado ti kabailan ni Kaigme, nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di, manang. Wan, ading ko. Ngam, naanos ka di ni Kaigme? Wan, ngam di na kayat timakon kontra. Noan niya timbagana, nasken amatumpay. Ha? Wan, ading ko. Isungagan anad ka. Wan, manang. Ngam na siya kla amaysa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat ditoy. No talaga anak ikapangkan. Agyaman iti pambagbagayo, manang. Ngam nakapangit din akon. Kumapangak kada kayo. Alangarad ading ko. Ket sapay kuma tamaano samti amin ditoy. Apay ngay akas to'y matal na. Ha, apay ka day, kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abo nga dagiti mulak anatang. Wan nga agpayso. Awan mo't ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. Sigurado a dagiti manan grupo ti tulisan tinang puros. Iso nga awan apulos tinagbate. Ay, talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gun-gun dawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Un nga rod kapsat. Kat anya nga rodon nga ay. Agawid tayo ka din. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kapsat. Hintaman kita anti-fish pant ko. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ayuwan nga agpayso kabsat. Umaykan, mapanda kitaan. Makapaladingit matday tapasamak tatang. Ay, uwan nga raw danak ko. No nga ta, agpatulong tayo iti kapulisan. Inaramid tayo matday tahan idi pailaeng. Ngam, ada ka di napasamak, anak ko. Awan. Ha? Kanarigat, anak ko. Saan basta-basta. Nang nangruna, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat na kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatag tibiyag tayaw. Ngam dagit titarakan tayaw. Ha? Uwan, anak ko. Tinapatag. Di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanyak. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akasta ka. Pampanunotak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan, manang. Jak tinungpal ti karikan ko anang agsingsing petak. Kan ingkarikan ko anang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan ko anang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok.
Ngam, jak amo no kaano. Kandi na amo, at ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka, ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan, jak na pupuutan, aging gaan na irwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka, taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko! Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Kat ang mga numakadanon dito'y. Kumaykan! Anya? Ala, rumwartaan, anak ko. Uwan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanon ng ijay ti uram. Ha? Uwan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamangan niya ti mapasama kaninanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din niyan tinapasama kan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag kat nakapanaw ka ijay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak nga iti kagawaak. Kan kasano amang rugi ak manan. San aday ta ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapanta pa ijay balay. Barang saan anakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa iti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwan nga ron malasang ko. Parikot ko nga ron ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita. Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwanan abalasang ko. Katagyaman ak unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Uwan nana. Daita tinapatag. San abali? Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumat laang. Kastoy ti biyag ditoy, Rafael. Urag lemlemeng tayo. At dalatamet panawan tayo nga agragsa. Wan ngagpaiso, kaig me. Husto matkit di Tapno mapadasan tayo matiagragsak. Wan, Rafael. No adda maparte, adda. Iso nga agraragsak tayo matsag paminsan. Wan, kaig me. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog iti kalding. Wan, kaig me. Anya ngay tirik nam ita ading ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manang. Pagnakman dagiti tao nga wanan asi. Agiaman ak unay. Gapu iti panang pasang bayo kanyak. Kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na, kabsat iska. Agkakalugaran tayo. Iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwan mo't kit di Ay, nalagan tirik na kita. Gaputan da simang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma, tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Huwan nga rod, dakkel aperwisyo kada tayo tinapasamak. Huwan kabsat. Katipagyamanan tayo. Kat sibibiyag tayo pa'y laang.
Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram, tatang. Uray asino anak ko. Saan ang maragsakan iti napasamak? Mainayon pa'y dagiti nauram at taraken ken mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya? Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. Anya? Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkid daw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti makalawas a serye tayo itaan na paulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nakikapang ni Rafael kadagiti rebelde. Insuro da daytoy ang makirangat, aging gaan adal na. Makariknamat iti iliw iti nang ipatagkan kwa na, anin na Lourdes. Ngam binagaan ni Ella, ang mairwam tumatlaang daytoy. Iti may sangal daw, nauram ti bantay, kat nauram amin ataraken ken mulada. Isuan nakapagdesisyon ni Luningning nga agpatulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad-adda apare ko ti ipaay na dayta nga aramidem. Kan may sa amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno a panagsagana. Isu apang nga asim kuma. Di ka agdardarasudos. Ala, uwanan tatang. Agyaman ak no kasta anak ko. Maawatan nak kuma. Tadyak mat kayat ang maisagmak ka. Sapay la kuma. Tama kapag panunutin dagiti tattao anang ipabalod iti day di amak. Numakita dan anauram ti bantay. Ken numakita da nga awanan dagiti taraken ken dagiti mulada. Wan nga rod ading ko. Ngam sigurado. Aglading ito dagichay. Kurang pa'y dayta analakam da. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tao anaparigat da. Sa bagay matkiti, ngam insapasap mong tiguram ading ko. Husto lang dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wan manang. Gapotadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumatadumteng to ti aldaw ang mapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat ten ti panunot mo. Sapay ko manang. Ngem panagkunak. Sala mapasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawan dagiti kalaban nyo. Wan anak ko. Nga magtalinad kayo pailaang dito'y naglamangan nyo. Tamangan no adada pailaang dita nga agbasak-basak. Tatang. Rumwar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan.
kayo kumatatang. Amang ano maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan, anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Da kayo ti rumbang nga aganad. Isu adi kay rumrumwar. Uwan tatang. Bilinam dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo nga amo? Nuad dapay laang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan ngagpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wan, kaig mi. Uray si ka, Rafael. Panagkunakat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakirangat. Tamay sa ka kadagiti nadangran. Wan nga rod, kaig mi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaig mi. Agsubli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlaing. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan niyo mo't gayam aparmor kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan, anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanran na laeng anabaalan mi ida. Tatang. Kan maysa, amangan no basit da arim maot. Isungawan ti gaway da. Sa bagay matkit di Kabaalan mi nga agpayso ida, anak ko. Ngamawan matinatay kadakwada. Isu anak ko nak, anapig salat ta ti pwersa, ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panangdangranda kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak hayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti maysa grupo. Sakmat iti maysa. Kabaalam ka din, Rafael? Wan, kaig mi. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko. Isungagan anad ka iti iraraot nyo. Wan manan, agyaman ak unay. Diya ka mo na sumurot kami wano saan. Iso abilbilinan ka. Si putam anaimbag ti garaw mo ichay. Wan manan, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskabsat ko ading ko. Iso adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manang. Diyak kayat nga dadakes ama pasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Iso nga agan-anad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikati nakarikna ak iti pamatag timay sa akabsat. Iso asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga, kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay. Tapno kanayon tayo nakasagana. Wan garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimmaut damanan. Ay, Adumanan ti inala da atarakan tayo. Ngam ti nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asanda nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas toya. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akasta, kabsat. Hanggang saan amabalin. Di tay itulog. Isu nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. Ado ka talaga tinadangnan dito eh. Saan asinsinan ti enkwentro idirabi eh. Wan nga rod, luningning. Sige,
Tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ang maitulong tayo kadakwada. Gama, agamakag. Ang mga no adada lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Ay, na yan ti kastoy. Makapaladingit. Awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaingyo amakirangat. Jak impagarop ngagbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangat. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay matkit di kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabaalan tayo amin. Dagiti makainkwentro tayo. Wen ngagpaiso, kaigme. Naskan nga aginsayo tayo lata. Tapno ad-dapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabaalan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyamanak iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasiganto ti sumublat kanyak iti pwestok. Nagmayat nagpaangin dito'y pagtugtugawam, ading ko. Wen manang, iso dito iti pagtugtugawak, no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? Adda nga min pampanunutek. Anya mananday ta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo dito Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagiti lintag? Diyak ka mo ating ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ngamsapay ko ma, taag na nayon anatalgad tayo dito Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengga manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukuyan day jay alakay amang ibingay kadagiti sa Nikwana. Ado ka diti sa Nikwa day jay alakay, kaigme? Wan, iso adumawat tayo kan Kuana. Ngam kasano no di na kayat? Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot, mang panunot tayo iti sa bali awagas. Wan, kaigme. Urer bati kayo pa'y laang titi kalapaw tatang. Siyak laangan ti mapan ijay uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik na ka. Iso nga rod nga ginana kayo pa'y laang. Tanarigat matlaang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ijay uma. Uwan tatang, agiru utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adapay ngamin dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen anak ko. Kataganad ka kandi ka unay agpakarabi Uwan tatang. Nakasagana kayo ka din, Rafael. Wan, kaigme. Alangarod, intayo danunen day jay alakay ijay umana. Wan, kaigme. Laglagi pam dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kan Kuana. Wan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano at da ibingay na. Da tayo matlaang timairanod. Wan, kaigme. Apa
Apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan na bale, kabsat? Agawid to matla adagos. Anya nga minaya ti mapan naaramidan ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmula na. Kuyug ko ma. Nga madimat ngamin tiriknak. Ay, madanag anak para kan iluningning. Sapay babae. Saan aman ano ti anak ko, kabsat? Sana bale. Ta sumuro takto intun aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Mga no kumarumot day tarikrik naam. Ha? Sana bale, siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita kan iluningning. Alaman nga raw kabsat. Kat agyaman ako unay. Kaigme, kaslag may samat ti tao di papanan tayo nga uma. Wan nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme? Wan. Amanga no isuday ta jay lakay. Wan kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito eh. Ala, abungutan yo anaimbag da gitaro pa yo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Wan, kaigme. Agyaman na, nalpas matlaangan ti panagmulak. Agawid akon, tayo nakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo? Sino da gito eh? Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida kan anuan. Naimbag nga oras yo? Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti amak? Anya pay, ti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, agpatulong kuma iti kapulisan ni Luningning, ngamlinapdan ti amana. Dimtang mati aldaw ang nagrarangat dagiti rebelde, kan dagiti tagasan Nicolas. Kat ado tinadangran kadagiti grupo da kaime, isuan na lagip dati agibalas. Iti may sang aldaw, adda imasidag kan niluningning iti umada. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sa Nikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak. Sana naras ka na maamuam na sino kami. Ala, agawid kan kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay tatang. Kat, hanya ti inaramid da kan ka. Awan mo't kit di tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan tatang. Itala ang amakitak na di alakay. Panagkunak. Iso day jay ti pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutang itay tatang.
Intorturod ko tinakisarita kadakwada. Imbang man, tadi da kainan anaw. Saan mo't ket di tatang? Ngam, isuday di ti kunada. Ibingayam ka no iday ti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Talaga saan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo, tatang. Taditay amo no anya ti adday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayon ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wen Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam, ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siyak lamay sa panagkunak ket talaga akurang pa'y ti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Ken maysa, awan pa'y ti umno arason tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Gusto ti bagana, Pangulo. Mas tayo. Agyaman nakakadwa. Tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan. No apay akaslan na dagsen ti darayo iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga na dagsen ti riknaken kwa na, Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado ang nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay ang nakaengkwentro yu ida, kaigme? Gaputa rinaot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Ket nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Iso na panunot mi langen ti lumaban. Kaigme? Siyak lang ti nakalasat. Iso naglimengak iti adayo a lugar. Agingga ang nakabiro kak iti kabarbaro a grupok. Agingga nakadano nak ditoy, ket naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. Ngam, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme? Gaputa kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kastagayam ti makagapo, kaigme? Ita, maawat akon. Wan, Rafael. Amin nga adda ditoy ket addaan nalidam anapalabas. Ket makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecoveran ti bantay anauram idi Rowena. Mayat manan dito budag iti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadag iti tarakan tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaay-ayat apoy buyaan. Sakit nagado ti tumatayab. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat ang mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy apasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro akastoyan.
Di tayo mapukawan iti namnama, Luningning. Adan tulat ta, masirayan tayon to tilawag. Jak amo, Rowena. Jak amo no niya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo ama pa ni Jay San Nicolas. Wen, kaigme? Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Kahit no di na kayat, pangtaan yumanan. Ha? Alain tayo kumaamin na San Nicuana, sakbay, apagtalnaan tayo. Kaigme? Katkas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taan narik nami iti. Kat iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat, ngagyan ni Jay. Wen, kaigme? Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito eh. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibaga dagiti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuayo. No diyo kayat nga adda ti saan anasayat ang mapasamak kada kayo. Ladingitag barok. Ngamawan ti adu San Nicuac. Isu nga awan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasardengan na kami kumana riribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kan mangpuros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaibagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Ket namnamaag adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abukawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di? Agasam. Imay damanan inalukoy ni tatang amang ibingay iti San Nicuana. Anya? Talaga amaruruda kun, Rowena. Nagtantana aklaang, gaputa agamakak. Amang ano pagaramidan da kami ti dakes. Kat, anya ti ko na ni Tata Punso. Kinuna na anak kurapay kami laeng. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalata. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Punso ti kanayon da maranaan. Jak nga rod amo. Jak amo no mairanran na lang. Wano talaga agagagaraan da. Ay. Ngam, amom, ada nadlaw ko. Jay may sa akadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makitkita. Anya? Juan, jak ilibak. Sabali tinariknakan kwa na. Ha? Uy, laglagi pa ma. Saan tayo nga am-amu dagi jayat at tao? Juan, amok day Rowena. Ibagbagak laang matkan ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talaga mat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na. Kaigme. Nung at rauten tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat.
Da kayo ti makamo, kaigme. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbut ngen tayo ida, aramidan tayo. Wan, kaigme. Iso at tulungan na, Rafael. Tapno agbaligi tayo. Namnamaam day ta, kaigme. Naimbag nga orasyo, tata. Da kayo manan. Wan, tata. Tao may manandamagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitad ko kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kas makita yung mat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, tata. Mangted kayo? When no dadakis ang mapasamak kada kayo. Urayan niya pa iti ibagbagayaw. Awan ti maitad ko kada kayaw. No kayat yaw. Tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap nagkayaw. Kabsat istong. No adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak. Di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaag amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata timangkit kita kenkwana. Nukas pangarigan. Ay, si kamat kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Di tay amo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Iso akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayaw. Bayat anasa papay. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak kan ka. Agyamanak, kabsat istong. Aniya? Kasta manan timbagaday di alakay kada kayo? Wan, kaigme. No kasta nga roda, agsagana kayo. Tarautan tayo itamat laang. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaigme? Wan, Rafael, naibusan ti pasensya ken kuana. Alangarod kaigme. Ibaga kadag iti kakadwa. Wan, Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo ken kuana, ha? Kat, kaano nga rod ti iraraot tayo, kaigme? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayagpay? Wen, kaigme. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti iraraot tayo. Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Wen manang. Nga maapayakas la di ka makait na ading ko. Awan dayto manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit dayto abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sabali ta nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay. Apay nagsinay kayo? At ka di parikot? Awan ading ko. Normal na day taamarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti na ko na. Addakan iti dayto agrupo. Isungawanan ti maaramidam. No di sumurot iti amin apagan nurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo timbagak. Wan ading ko. Namnamaam dayta. Apay ngay, rabiin, gamawan pa'y ni Tata. Sakit nakapigpig sa titudo. Wan nga rod lo ningning. Imbag tayo malatiwak dito'y kalapaw yo.
Iti kasta, adakad ma'am. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanaga na ka talaga. Itala ang anarabyan ni tatang. Ang mga no inururay na ako magsutitudo. Imposible. Uray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Madanaga na ka talaga, Rowena. Agkalma ka laeng. Sumangpat tulat ta ni tatang mo. Madanaga na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan daidig ka ni Tata Istong. Ngaan niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano ada ka sa mapasamak kan kuana. Di na baybayan ni Tata Istong. Anya? Wan, kasta timbilin na. Isungag lalaok ti marikrik na kan mapampanunot ko ita. Ay, makapadanag matayta. Pangasim, kadwan na. Mapantaag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da kuman ni tatang. Kabsat Punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumano adda ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Uy nga rod, italay nga napasamak da ito'y. Wan nga rod kabsat. Isa madalagan una ay di balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong nga dagos ka na tayo? Wan nga rod. Ay, imbag tanapig saak pay laeng. Kat kabailak pay ti sumursuraw dito'y kabakiran. Wan nga rod. Mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Ha? Mabit lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Unlak pay saw, kabsat Istong! Ay kakadwa, asidgan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas saan ang malipatan ni Luningning ni Rafael. Ngampilit nga inwaksina iti isip na. Saan mat anamingga dakaig me anangal-allo ko'y kanipunso. Amang ibingay iti sanikwada. Ngam kanayon dalaeng amapaay. Iti may sa arabii, madanagan ni Luningning, gaputa saan na amapasangpet ti amana. Isuan nagkiddaw da ito'y iti tulong kadag iti kabaranggayan da. Tapno sa pulenda ni Tata Punso. Papagayam, denggan nyo tituloy ti serye tayo itaalawas. Anapaulwan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kakadwa, umay kayaw. Kitain tayo no asino jay nakadasa ijay abanda. Wan, sige. Ay, aday ta. Ha! Ni Kabsat Punso! Iso na ito'y nakadasay dito! Ay na, kabsat Punso! Anya ka di tinapasamak kan ka! Ay! Kasla saanan nga agang angas! Ay, kakadwa! Saanan nga agang angas ni Kabsat Punso! Ay, sao! Yeah! Ay! Limami isang tibagina! Ay, sos! Natayan ni Kabsat Punso! Tatang! Abay ang pinalawan lakmatan! Awanan ti serserbiti biyag ko dawan kamatan! Luningning,
daytan. Di ka matlag sardungan ng sangsangit. Nagsakit tayo di na pasamak, Rowena. Kasanuag paitan. Awanan ni tatang ko. Patib ka rin di pa kinakam mo. Nasakitan. Ngam-anya nga rin di mabalin tayo. Diyak may nadawat di sakit ang marikrignag. Napigsapay lang ni tatang. Nga maapay ang inaramid na kaskuhan at ikastoy. Dagiti awanan asya at tao. Luning, gusto. Ito nagsang sangit araramida mo. Maawat ako'n. Naapay ang kastay timbaga ni tatang iti ka ni tata istong. Nakastay gayam di mapasamag kan kwa na. Luning. Ita, taawanan day di kabsat punso. Sikat ti sumublat adada ulo dito'y ili tayo. Kabsat istong. Ay, awanin ti pagpilyak. No di ti umanugot latan. Tajakmet kaya ta mabaybayan ti ili tayo. Tata Istong, nanais ka. Kastoy ka dilatan. Baybayan tayo ka di nga aramidan dalatan kadagiti pada tayo at tao ti kayat da nga aramidan. Luningning. Adun ti naisagmak gapo kadakwada Tata Istong. May saditan ti amak. Urayan tayo kadipay, nga adupay ti mabiktimada. Di tayo itulok, Luningning. Ilaban tayo, ti karbengan tayo. Rumbang laang Tata Istong. Tapno agsardeng mat kumanday ti ama paspasamak. Kasanon to pay dagiti sumaruno a henerasyon. Kasanon to ti masakbayan da. Ay husto ka, Luningning. Iso anas kan nga agtitinulong tayo. Rafael, adda ka manin dito'y sirok ti dakala kayo. Apay, adda ka di pampanunutan? Pampanunutak di pinarmak mi alakay. Kanti anak na, manang Ella. Ha? Jak ilibak manang. Ad-adda na makariknak iti asikan pan nakakonsensya. Makitak nga rod ti tarupam. Ngam awanen ti maaramidam ading ko. Kaputan alpasen ki amin. Rafael. Kinapudno na. Sipod nakitak dahi balasang. Kasla nagbaliw ti riknak. Ha? May bagak pa yan, asa na may parbang ti simbrakak. Sana rumbang agibalas tayo iti sabali atawa. Gapulang iti sakit tinakam tayo. Talaga asabali kan, Rafael. Ngam agan-anat ka. Taamangan no day takit diti pakaisagmakam. Manang. Kanayon ko maalaglagi pamading ko. Anarigat akontraan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kan saan analakati sumina iti daytoy a grupo. Manang. Agpagat ti biyak tayo. Ang mga nudumteng to ti aldaw. Nga ano penda tayo dagiti kalaban tayo. Apan nakabagi ti limtan. Luningning, panagkunat. Saan kan anatalgad dito kalabaw yu? Ha? Narigat mo agmay saka dito eh. Iso ano kayat mo? Sumurot kan iti kalabaw mi. Taiji kan nga agnaad. Agyaman na, Rowena. Kinapudno na. Makarik na akmutan iti panagamak dito eh. So, sige, mayatak. Sumurutak kada kayo. Basta maanusan daklakit di. Da tayo ti agtitinulong, Luningning. Agyaman na, Rowena. Amon, kasla mapukpukawan akon itinamnama. Gaputa si siyaklaan tinabati kada kami a pamilya. Ngamnas kan lang agbalinak anatibkal. Luningning. Tumulong ak alumaban para iti masakbayan. Anya?
Agadalak mo't iti self-defense kan panakirangat. Tapno masalak ni bakti bagik. Kan tapno makatulungak no addaman dumteng manen ariribo. Kaigme? Oh, apay, Rafael. Adda ka di magam? Adda, kaigme. Ngam, maamakak. Di ka agamak amang ibaga, Rafael. Ibagam latan. Panagkunak, kaigme. Nasaysaya at sa. No sumuko tayo laangan. Anya? Wan, kaigme. Takaslaawan ti waya-waya tayo ditoy. Kentap no saanen amanayunan to'y ti basol tayo. Anya? Agtantanan ka, Rafael. Nalalaing ka pa ikit din ngam iti siyak. Ha? Tanya ti kayat mo apagparangan. May balod tayo, kat agikaro tayo iti tungpalbiag iti pagbaludan. Nasaysaya at siguro dahi ta, kaigme. Ngam ti agnanayon anakalamang tayo latan ditoy. Apay, agbababawi ka ka din na nakikapang kada kami. Kaigme. Sigurado lang, Rafael. Kat di ka agarami diti jak magustuhan. Tamangan no sumaruno ka itilakay nga impak ni tayo. Day tantumot ngamin, Rafael. Agin lalaing ka. Ha? Nangalaam itilaing kanturad mo, amang ibaga kan ni kaigme, asumuko tayo latan, ha? Anya nga ro ti katawaam, lagman. Ha? Sikatikat katawaak, Rafael. Kasla ka ngamin kalalaingan unay. Anya? Di nakpagpungtutan si kalagman. Tadumanog ka pa eh. Day, tati maiparbangkan ka. Tikunam, palabsak ti inaramid mo. Talaga pagpungpungtutan na ka. Sumardang kayo! Asino tinang ibagang aglaban kayo atwa? Rafael, lagman. Pasensya kayo lakaman, kaigme. Nakapungtutak inilagman. Isuan na danog ko. Kaigme, ni Rafael ti muna di manog. Binalas ko lang. Taniya ti kayat yo apanagnagan. Kayat yo nga ipakita ti kinalain nyo, ha? Pasensya kayo lakaman, kaigme. Ikarik, sana na maulit. Oh, apay adi kagsao, lagman. Pasensya kayo, kaigme. Gamsan asyak ti nagbasol. Ni Rafael ti muna di marop. Awan bibiyang ko no asino tinagbasol kada kayo adwa. Basta ti kayat ko, sana na maulit pa daytoy. Jak kayat nga daaga apa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarik, jakon ulitan. Saan na maulit, kaigme? Rumbang lang. Iti pudpud no arangat ti pangipakitaan yo iti kinalain yo. Saan kat aditoy? Naawatan yo! Wan, kaigme. Wen, kaigme. Talaga gaya maagad-adal kan iti panakirangot, luningning. Wan Rowena, narigat nga masapul nga anusak. Tano na adal kon, awanan ti parikot. Wan matkiti Jakon pumanaw dito ili tayo. Tatumulungak amang salaknib iti ili tayo. Tapno awanan ti makastrek pa'y akalaban. Anya? Jakon palabsan tinapasamak iti amak Rowena. Saan amak punas ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Di ka agimula iti sakit tinakam, luningning. Amang ano day tati pakaisagmakam. Jaka mo Rowena. Basta,
Nasakit tinakam ko gapo iti napasama. Luningning balasang ko. Agan-anos ka kuma, nga uray awanen dagiti naganak mo. Uwan, nanais ka. Kasta talaga ti biyag, balasang ko. Ado, ti saan tayo mapakadaan, apaspasamak. Jak ilibak nana. Dumtang lata ti panawan, akasla kumapoy ti pakinakam ko. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibkar. Patibkaram ti pakinakam mo balasang ko. Di mo baybay antibagim. Tapno baragsakan batlaang dagiti naganak mo. Amang buibuyakan ka. Wanana. Ngam may sa lang amin ti kayat ko kumamapasamak. Kanti kanayon ko adawatan. Ti agbiag tayo kuma itilinak kan kapya. Luningning, adda ka madgayam dito paraangan ang nakatugaw. Wan Rowena, buy-buya at ti ilalanag ti init. Ha? Kan, kayat ko arik na ang tinalamiis apuloy ti angin. Nagmayat nga agpaisoan niya. Nakataltal na. Wan nga ron. Kuma, amin na paspasamak ti biyag kat mayarig iti init. Lumnag, tunggal malam, ngam sumingising tumanan iti agsapa. Kat ipasimudaag na ti baro anamnama. Ha? Kasta kumamot dito ayan tayo. Dumtang kuman ti aldaw nga aggibos amin asan anasaya at pasamak. Kat dumtang ti bigat, anap nuan ragsak. Tap na mangagtayong kumati panagkanta dagiti ubing. Kan tinaragsak apa nag-iistorya dagiti umili. Saan kat ati panagdanag akanayon ti rikrik naan tayo. Kan dagiti laang kanalbuong ti kanayon tayo amang mangag. Ay. Dumtang tulat taday ta agundaway. Ti agbiag tayo anaragsak. Saan man nga ita? Ngam dumtang to day ta apanawan. Sapay ko mga rod, Rowena. Luningning. Saan ang mapunpunas iti panunot ko dagiti tattao akillo ti aramid da? Di da nga ta ilalaan ti panawan. Nga imbes ko mga agaramid da iti nasayaat. Kat saan man? Ay, ala, bayamon. Saan mo idan apanunutan, Luningning? Malagip ko man nandiyan na istoryak idikan ka. Uray na lingdan ti rupa na. Ha? Amok nga ubing pay day jay. Sayang ti biyag na, Rowena. Ha? Sayang at talaga. Agtokyad tiriknak ang mga ramid iti imbili ni Kaigme, manang. Apay, anya ka di manan ti ipaaramid na. Kamagan mi kano ti anak day di lakay punso. Ta iso ti apan tayo. Tapno agpaituray dagiti tagasan Nicolas kada tayo. Anya? Wan manang. Day tati kaw dyan abilin na kada kami. Iso apagsagsaganaan na kami. Ay, kasla kumarkaron ako markaro ti mapaspasamak ading ko. Pudno day tamanang. Mariribo kanak. Ngam oray agtukyad tiriknam. Nasken asumurot kamatlaang. Wen nga rod. No daduma, mapampanunot ko pa yan ti aglibas. Ngam, amangan no tsak agbaligi. Di kag dardarasudo sa ading ko. Aguray ta iti umno a panawan. Addan tugon daway a makapanaw ta iti daytoy a lugar. Luningning, agawaan. Ha? Dating grupo ti lalaki nga umay dito eh. Wala pa sa Luningning. Di kunam ka di kat makapanaw ka. Wala na! Di na tagulan! Luningning, lumabag ka! Rowena! Panawan na kito yan! Tarasam! Agawaam! Ito'y fight! Anay ko! Kagadwa! Kamatan nyo! Di kaya paligyan ang kamagkanyak! Sumurot ka langin kada kami.
Tapno di kan madaksa. Ipatanap! Di kan makapaluspos pay. Iso asumurot kalangan kada kami. Hawanan kayo iti asi! Babae lang tiyamoy o labanan! Tatay Stong, agawaan nyo. Ingkay arayatan ni Luningning. Ay, apa yan? Balasang kao. Ada na salaw mi a grupo dagiti lalaki, tata. Kat nakamagda siguro ni Luningning. Anya? Limaban, iso ang nagtarayak matay. Ngam amang ano nakamagdan. Alang harot balasang kao. Ingkadanunan dagiti kakadwa mababae. Taing kami kita ni Luningning. Bareng maispalmi iti paggad. Timat nakaipupukan ni Luningning tikit kita Rafael. Jak makaid na, manang. Amang ano pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro? Takunada nga iyak pandala ang kadagiti taga San Nicolas. Makonsensya ak, manang. Bareng umanugot iti kayat tada kaigme. Ket awan ti dakas ang mapasamakan ka. Sapay ko mangarad. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Makalibas nga ta ni Luningning iti pan nakaibalod na. Anyama ti agur-uray agasat ken ni Rafael. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.